Khai le Zomi u le nau kuamah ciat, tuni live khat, video khat bawl kik ni na. Tuni i video bawl ding, i live bawl ding, i kam kikup khop ding ina, Zomi khempeuh ina i ngaihsut phut mahmah ta ina, hih thu pen Zomi khempeuh in deihtaka ngaihsun a, i lungsimte sanpha ina bangci Zogam le Zomite koici nuntak ding i hiam, zuau gengen khawng a hoih mah hiam cih thu khawng ahi zong a tuamtuam deihtak ina kikup tohkhopna nei ni na. Tuni pen live pen video pen bawl lo ding in ka ngaihsut hi napi ina, ahi zong ina tutunga Zoland lamte na Pa Thang Khan Dal ong a thahna uh tawh kizui ina zuau a gennate uh ong kilang mahmah ina, nidang ina amau pen zuau a gen lo dan ina om om hi napi ina, tutung ina a zuau gennate uh kinaklat mahmah ina, evidence tawh kicing tak ina social media, Facebook tung ahi zong a tuamtuam ah mu zihziah ta i mah bang ina, hih Zolandte pen zuau a gengenna tawh ong kilang semsem ahih manin hih thu hoihtakin kikup khop toh ding le a phungphat lohna uh, tua tung Pu Thang Khan Dal bang pen a thahna uh pen thupi het lo hi. Phun om a kikapna, Kawlgam galkapte na a kapna uh panin ah a liam a baite pen a koih nading uh om lo. Suankawi, suankawi in ah zawh ngeu tano, tanei bangin ah suankawi, suankawi in ah a tawpna Pu Thang Khan Dal a thahpa uh in ong tung hun ah tua panin ah Pu Thang Khan Dal a san zawh loh tak ciangin ah nang hih banga Zomite langpang cin ah hih thu pen a thahna uh tua thu hi. Dalan a ci uh ang, dalan hi peuhmah lo in ah tua amau miliamte pen a Pu Thang Khan Dal in ah kem in ah khoi ding cih a tunpih tak uh ciangin ah Pu Thang Khan Dal lungkim lo in ah, ai bangbang hi leh hih pen kei inn mun kei lo gam ah ken hihte pen letkhan zo lo hi. Kawl kumpi in hong thei hi leh kei a ding lauhuai ding hi. Ka inn ka lo pen bom hong kikhiat ding ahih manin ah hih pen kei ka lungkim lo hi. Bangbang hi leh ka inn ah hih pen letkhan lo hi cih thu a gen tak ciangin ah Zoland lamte in ah hih banga thukim lo na leh cin ah manin a luang beina ciang, thahna ciang dinmun a tuak hi mawk in ah, amau a genna sikhum zunkhum tawh hong nusia ci mawk in, sikhum zunkhum tawh nusia lo in ah evidence kician takin a om in ah, media tung a i muh bangin ah a maite liam in a gawngguhte kitan in ah a khut a khete dup zihziah in ah khau tawh khihna uh a gawng bang pen zuk zihziah hi. Tua dinmun tu in ah Zomi khempeuh in mu khin ta ahih manin ah hih zuau gengente pen a support tak mah ding hiam? I Zogam a ding in ah i deih mah hiam? I Zogam makai ding in ah, i Zomite makai ding in ah hihte deih mah ding hiam? Deih leng hihte in Zomite bang ciang tun thei ding hiam cih tua thute kikup khop toh ding in ah hong ngaihsun ing. A phungcin lohna uh bang om. Gal kikap takteh a si a liamte pen civil te inn khawng ah, mipi inn khawng ah koih le kep ding hi lo in ah zato neih a, zato a puak ding hi. A dang kipawlna dangdangte leh Zolandte sang phungcing zaw pek hi cin kimu in ah bang om hiam cih leh kido kikapna a liam a baite amau a sakhan vua kem in ah tua hi kei leh zato kibawl theih nading, zatote tawh kiho in ah tuate kiangah zato lumsak in ah omsak uh hi. Tu in ah hih Zolandte in zato na leng nei zo lo, khem kician zong nei lo hiam? Tua hi kei leh zatote tawh zong a si a liam a bai om leh a liam a baite khoi nading, kep nading zong, zato zong, a nei zo lo, kiho zato liante kihopih, a hopih zo lo kipawlna, thautawi kipawlna i man hihte pen Zomite a ding muanhuai vet lo hi cih pen bel i gam leilei, Zogam Zolei, Zomite a ding hihte pen muanhuai vet lo hi cih pen kimu pah hi. Maw? In tua banah zuau gengen khat mi that inah sikhum tawh si hi, zunkhum tawh si cia zuau gengente pen Zomi khempeuh inah hihte zuau gengente deih ding i hiam, support pawt lai ding i hiam, i sum i pai piapia lai mah ding hiam cih pen ngaihsun pha mahmah ding hiam? Mi inn khatah en thuneih theihna om lo hi. Mi liam khat, i lawmte a liam khat nangin a koih ding cih bang aana koih sawm cih bang pen mi min a phal kei leh en a nang kikoih thei ngei lo hi. I kikapna taihpuai a a liam a baite mi na khoi ding hi lo inah, koi lai-ah khoi ding, zato koi lai om, zato kua tawh kizom ding cih na ngaihsut ding hi. Mi inn khawngah kep sawm cih bang mi na phal kei leh aana hih nading zong thu om ngei lo hi. Tua dan inah bang hanga hih ciang hih dan dinmun om na hi uh tam cih pen lamdang sa mahmah ing. Supporter-te ahi zong nah hoihtak ngaihsun un. A makai, Zoland makai lamte, Zuasiam Langnote pawl mahmah in zong hoihtak na ngaihsun un. America nang zong om hi teh. Mihing khat i leh right tek kinei hi. Tua dinmunah mi inn mi lo gamah nang aana neih theihna om lo hi. Tua dinmun hi napin bang hanga mi inah phal lopi inah koih sawm, phal loh tak cianginah that, an neite that cih bang pen kilawm mai hiam? Hih thu zong pen a taktak deihtak sakhi tui nekna panin pan leng pen bel a makai nih le khat hi lel ding hi. A sunga nasemte i lungkim taka thah ding hin zong lamen keng. A makai a bulpi nih le khatte i that un cih cian tawh a kithat hi ding in um zaw lai hi ing. Inah Zomi khempeuh inah tuni i kamgenna, i video-te hoihtakin na sialkhia un. Zomi khempeuh hih thu pen i theih mahmah ding deih i man inah tuni inah hih thu gen loh phamawh kong tuat hi. Zolente zuau genna kilang mahmah, kilang semsem ta, nidang inah zuau gen lo dan om huang inah tua tung inah a zuau gennate kinaklat mahmah inah evidence tetti a thautha tawh om sitset ta hi. Maizum huai mahmah sa ing. Zomi le Zomi hih banga kithat a kibawlsia cih pen bel maizum huai mahmah hi. Zolente, thautawite, makaite, Zuasiam Langnote, na maihu zum lo hiam cih pen bel ngaihsun phapha un. Zomi khempeuh hih thu hoihtak ngaihsun ding hiang. A zuau genna uh ni bangah ang kilang to semsem hiam cih leh, nidang inah a mi thahte uh pen tua dan tua dan natna hi cih tawh pai toto sak inah evidence om ta leh tua dan hi. A eng tua tung taktak ciang inah vei tam lo mahmah ta i man inah a zuau gennate uh Zomi khempeuh inah hih Zolente zuau gennate pen um ngeingei nawn kei un cih pen hong gen phapha hi. Tua tung bang inah bang gen hiam cih leh, Facebook pan inah Thawngthang a cih pa inah bang gen hiam cih leh, hih padal pen a sihna pen sikhum zunkhum a kum tam ahih man inah tua a natna hong sang vat ahih man inah tua tawh hong nusia hi. Amah pen khutlum le thatang kinga vet lo inah cih hong gen inah a zuaupi ahihna lam maizum huai mahmah. Tu inah evidence pen Facebook online tungah dim zihziah ta. Tuhun pen i thei mahmah ding inah zuau gen hun hi nawn lo hi, zuau kigen thei nawn lo hi ka cihcih mah bang inah Hih Zoland ten pen Zo a gengen lai hu pen nidang dan, nidang lai hun dan sa ahi ding hiam cih zong kingaihsun hu le ut ding. Nidang lai dana Zo gen theih hun hi nawn vet lo hi leitung pen. Zo gen le a den mah ciangin ah i Zo gente pen a phisian ding mi om pahpah lel. Leitung online hun, internet hun i cihcih pen tel lai lo hu hiam cih pen a hilh nuam lai hing. A Zo genna teng hu pen bang lem mai. Zomi khempeuh in tun a Zo genna teng hu kilang mahmah tai man a hih Zo gengen thautawi Zomite a thatthat, a bengbeng, a manman hihte pen Zomi khempeuh in a panpih nawn vet lo ding hiang cih pen tunin a kigen phapha hiang. Pu Thang Khan Dal bang pen dai gen mah bang sikhum zumkhum hi peuhmah lo in ah a vuaklup nau nasia mahmah hi. Hih bangin Zomi le Zomi kibawl ding mah a lem mah hiam cih ngaihsun un. A thatte mahmah in ngaihsun un. Dai gen mah bangin a liam a baite mi na khoi dingin zong na ngaihsut limlim hu pen bang lungsim nei nawn tam. Tua dong, tua cianga zatote, zato liante tawh ki-contact thei lo. Bangmah na thautawite huh, na khangnote huh, liamna baina om leh zato khat puak zo lo ding, zato a kikem thei lo ding dinmun khat. Hih bang thautawi kipawlnate Zomite in i bel ngam lai mah ding hiam cih Zomi khempeuh ngaihsun ding hiam? Kipawlna thautawi khat hi leh kidona om den ding ahih mah bangin ah a liam a baite koi lai zato ah puak ding, kua zato tawh kizom ding cih zon sitset kul hi a, tua zato zong a nei zo lo, zato zong kipawlpih ding a nei zo lote, a liam a baite mi inn khat peuh ah kem ding cih dan a kipawlna khat peuh Zomi khempeuh in hih phungvuh ding i hiam? Hihte tawh kipawl lai ding hiam? Hihte support tak mah hiam? Zo gen a hong thatthatte tawh kipawlpawl lai mah ding hiam cih pen hoih takin ah Zomi khempeuh ngaihsun leng ut mahmah ing. Maizum huai sa mahmah ing. Zolente gamtat dan. No ho Zo gen online tung tengah Pu Thang Khan Dal sihna pen tua dan tua dan a kithat a kiman hi peuhmah lo hi. Maizum huai ei, tu-in ah na Zo gen na teng hong kilang khia ta. A gawng pan khih, a khut hen cip, a gawng guh sattansak, a kha guh kilawisiatsak, a khut a ban a khete satdup. Hih bang gamtatna pen bel Zomite gamtat ding zong kilawm kei. Tu laitaka leitunga minthang mahmah IS gamtat tawh kibang. Kawlgam galkap gongtatna cihte uh sang no a gongtat mahmah zaw e, Zolente. Kawlgam galkapte in ah amau langpang lo, amau a do ngiat, thau tawh kido ngiatte lo bong kap lum lopi e. En i do mana ang kap hi lel hi ven. Do kei leng kap ngei lopi. Nunga ka gen mah bang na, CNA te Zogam ah ngom mana Kawlgam galkapte na Zogam ong pai cih thadan na Zomite neihsa na leng ong neksak lo hi. Ong bawlsia vet lo hi. Tu-in ah Kawlgam galkapte sangin ah a gongtat zaw Zolen ong piang mawk in ah, hihte pen bang cih leng bei thei ding pen Zomi khempeuh ngaihsun ding hiam? Hihte ong bei kei le pen Zomite hihte kipawlna pen Zomite ong ban thahthah ding hi. Tu-in ah a lai-apte hu zong en ding hiam? Hih dana dalante pen a banban in ah kimanin kithat ding hi ci-in ah lai-at khia lailai uh hi. Dalan hi peuhmah lo, Pa Thang Khan Dal pen no miliam, kidona miliam khat a mai na kemin khoi ding cih pen kuan hong phal peuhmah ding. Kuaman hong phal ngei lo ding, kei hi leng zong phal lo ding hi. Ka inn ka lo ah tua bangin phal lo ding hi. Bang om, na lang vuah. Kawl kumpi om, tua Kawl kumpi in thei leh lauhuai hi. Tua i mah bangin ah kuaman hong phal lo ding a, tua dante mi na kem cih maimai, mi na khoi ding cih maimai. Zato na puak deuh, tua zato na miliamte uh zato na puakna deuh na ngaihsut uh kul. Zato liante tawh na kizop uh kul. Hih dana zato tawh zong a kizom zo lo, zuau gengente, mi thatthatte pen Zomite na i gam leilei ah hih bangte a om om ding, thau a tawitawi ding, i deih lai mah ding hiam cih ngaihsun pha mahmah ding hiang. Zomi khempeuh hih pen, hih thute pen ngaihsun pha mahmah ding hiang. Hih kamgem pen a taktak ahih manin ah Zomi khempeuh zak ding na sialkhia zihziah in thuman mahmah ka gen hi. Zolente danin zuau gen lam ki-ut lo. Ka gensa mah bangin Zogam sungah thautawi khempeuh pen gamtat dan a hoih lo, zuau a gengen, kuakua limlim pen a gamtat dan a hoih lo kipawlna khempeuh pen hong genkhia den ding hi kan cih mah bangin ah ken pen kuakua gum tuan lo, kuakua pai tuan hi lo. Ahi hangin ah Zomite a ding le Zogam a ding a hoih lo a om nak leh gen ziahziah ding hi. A na lo takin bang hang hiam cih leh i gam i lei, i mi i sa i it man hi. Zogam it, i Zomite ki-it, i minam it hiang. Tua ahih leh bangci na sep ding? Na mite tungah, Zomite tungah, na mipihte tungah, na sisan kibatpihte tungah bangci gamtat sawm na hiam cih kingaihsun pha in. A that a man ding man na ngaihsutna a om om den mah hiam? A that a man ding om om ahih leh Zogam it ing cih na kammal limlim pan zong na gen nawn lo ding hi. Zolente pen zuau gen tawh kidim. Zuau gengen, zuau gengen, mi teng that that, mi teng that. A thah huh tak ciangin ah natna tawh si hi ci-in ah zuau gen, zuau gen to. Tu-in ah a zuau gen na teng huh deihtak kilang sitset. Maizum huai mahmah. Hih bang thautawi Zogam a om khak pen dah huai mahmah hi. Tua ahih manin ah zuau gen lo thautawi phungcingpi Zomite in Zomite hong kembit ding, Zogam hong kembit ding thautawi kipawlna a phungpi khat, a lianpi khat deihtak Zomi khempeuh in ah tua thautawite sung pan ah gam a it taktak, Zomite a it taktak kipawlna pen ah deihtak phungvuh in ah Zomite hong thatthat, Zogam a susia nuam Zomite khempeuh pen hawlkhia ding hiang. Tua hun tak ciangin ah Zogam hong nuam mahmah ding. Ki-itna hong om ding, kilemna hong om ding, daihna hong om ding. Khua khat le khua khat kiho dan, khat le khat kiho dan, om dan, khawl dan hong nuam mahmah pan ding hi. Tua lo in ah hih Zolente gamtat dan a zuau gengen a mi thatthat a Zogam sungah tua dan thautawi kipawlnate a om lai teng pen Zogam sung daihna hong om ngei lo ding hi cih pen Zomi khempeuh in thei ding hiang. Tua ahih mah bang hih zuau gengen le mi thatthatte tawh koici leng i Zogam le Zomite kipelh thei ding hiam cih pen Zomi khempeuh i ngaihsut kul ding hi. Zomi khempeuh in hih thute ngaihsun mahmah ding hiam? A taktakin hih padal pen a thahna taktak uh zong pen mi nei mihau khat hi in ah sum le pai ngen lai ding uh hi. Sum le pai pen ama tung pan zong Zoland ten hon khat pen laksak lai ding um ing. Tua danin om lai ding hihte zuau gen dan pen. Zogam sung limlimah Zomite tenna gam a kici limlimah koikoi India hi zong na, Mizo gam ahi zong na, Manipur ahi zong na, Kawlgam Zomite tenna Zogam a kici sung ahi zong na, hih banga zuau gengen a Zomite a manman a thatthat ding thautawi kipawlna limlimte pen Zomi khempeuh in deih nawn vet lo ding hiang. I gam i lei mahmah pan zong a beisiang nading hanciam mun. Mi thatthat CNA te lamah a tun nading na hanciam ta un cih pen Zomi khempeuh, Zomi makai khempeuh, Zomi mipil misiam khempeuh in hong vaihawm ta un cih pen tuni na a kigen nuam hiang. Zomi mipil misiamte na i gam le lei deihtang zun unla, hih banga phungcing lo zuau gengen, zato na leng kizoppih a neih zo lo thautawi Zolente pen Zogam sungah hong om nawn kei leh Zogam sung hong nuam mahmah ding hi cih pen kimu hi. Zomite a thatthat om nawn lo ding hi cih kimu hi. Zomite pen mipil misiam, mihau tata pen a thatthat pen a dang hi lo na, tu in ah Zolente ahihna lam kitel mahmah ta hi maw? Kitel mahmah ta hi. Maizum huai sa mahmah ing. Hih lam pana a makai supporter Zualsiam Langnote pawl na lungsim va bang om lai hiam cih ngaihsun in. Hih banga Zomite a pil a siam a haute na thahthahsak uh pen kei hong dem zo kha leh a ci na hiam? Kei sang Zomi a hau zaw, a pil zaw om kei leh ci-a a hau khatpeuh, a pil khatpeuh thatthatsak na hiam cih pen kingaihsun pha in. Hih thu khawng zong hoihtak ngaihsun leng nang tung pan hong pai hi lel ding hi. Sakhi tui nekna panin deihtak kan hi leng nang tung tu dingin, nang tung tu ding hi. Hih padal sanggam u le naute in hoihtakin a hih thu na kan unla, sakhi tui nekna panin a bul panin na pan un. Mi tampi hi lo dinga nih le khat hi lel ding hi. Misiam, mipil, mihau ding khat Zogam sung om le hazatna vilvel a nei om ding hi cih pen kitel mahmah hi. Tua ahih mah bangin hih pen kankhia un. Zomi mipil misiamte khempeuh hong kankhia un. Hih pa pen kua hiam? Om limlim hi. Ken pen thei ing. Nih le khat hi. Ama sanga tungtuang zaw ding, a hau zaw ding om leh tuate, ama sa pil zaw ding om leh tuate a vat lumsak pahpah, a mansak pahpah pen om hi. Tua pa kankhia un. Padal bang pen mi nuam mahmah, mi thupi mahmah, mi cing mahmah khat hi in ah, Zomite a bawlsia ngei lo, Zomite a ding hamsatna om leh a cing mahmah khat hi in ah, Suangzang khuate bang in ah Suangzang aksipi a cih uh hi in ah, tu in ah tua hazatna lungsim nei a a thatsak Zoland makai kua hiam? Zolandte hi in ah, Zoland makai sungah tam lo ding hi, nih le khat khawng hi lel ding hi. Hih Zolandte pen zuau gengen thapai in ah, hih bang in ah Zomite hong khemkhem sawm uh pen Zomite kihai nawn lo e. No khemkhem ding in ah Zomite kihai nawn lo. Nidang dan a bangmah kithuzakna, online phone cihte, internet te a om lo sa, sakha lai na uh hiam cih pen kingaihsun pha mahmah un. Tuhun pen zuau i gen leh zuau in a khap tawn. I paunak in a cih mah bang in ah, a sawt lo in ah i zuau gen in, i nungsang ah zui pah lel in ah, tuhun bang diakdiak pen zuau na gen leh minute 5, minute 10 khit teh hong phisian ding, evidence pen hong tung pahpah lel ding hi. Tua hi mah bangin ah zuau genna pan khawl unla, na mi thahna uh pan khawl unla, na mi matna uh pan khawl unla, Zogam kembit nuam, Zomite humbit nuam takpi na hih leh tuate khawl inla, tuate khawl unla, mi that nawn konla, mi man nawn konla, mi mawh nei lopi that nawn konla, Zogam it takpi a, Zomite it takpi a thautawi nei uh leh zuau zong gen nawn kei un cih tuni in ah hong genkhia hi. Zolandte hangin ah Zogam sungah supna lianpi tam mahmah ta hi. Tua hi mah bangin sanggam u le nau Zomi khempeuh aw, hih thu ngaihsun pha mahmah ding hiang. I Zogam sungah, i gam sungah, i Zomite sungah kithahna, i mipilte sihna, i mihaute sihna koi lai pan hong pai hiam cih a bulpi deihtak hong kan len cin uh, Zolandte pan hi mawk ahih manin ah hih Zoland thautawi kipawlna, Zoland makaite, Zolandte bangcih leng Zogam sungah om nawn lo a, bangcih leh Zomi gam sung bit ding a, Zogam sung nuam ding hiam cih pen Zomi khempeuh in ngaihsun a i pan mahmah hun mawk ta hi cih pen a kigen phapha hiam. Hih bang na i mipil, i misiam, i mihaute a thatthat kipawlna pen a bei mengmeng nading hanciam ding hiang cih pen Zomi khempeuh ngaihsun ding hiang maw. Ina, tuni ina hih thu gen lo ding ka cih hi napi ina, ahi zong ina thuman lo lua huh, zuau gengen huai mah manin i lungsim ah Zomi ka it uh hi a ci ang na, a it lohna hong kilang lua. Zogam ka it uh hi a ci ang na, Zogam it hi lo na, a kheltat nuam. Mipil, Zomi mipil, misiam, mihaute a thatthat nuamte ahihna uh kimu lua mahmah ahih man hih thu gen loh phamawh in ah tuni hong genkhia hi ing. Zomi khempeuh in ah hih thu hoihtak ngaihsun pha mahmah ding hi hang. Zomi mipil misiam, mihau, i mihau, i mipil, i misiamte sihsihna pen koi lai pan hong kipankhia, kuate hiam cih pen i ngaihsut ciangin ah padal thatte tung pan hi den ahih manin ah hih thu pen Zogam sungah a bei mengmeng theih nadingin ah Zomi khempeuh in ah hanciam khawm in ah mapang khawm ding hi hang cih tua teng tunin hih thu a kikum le a kigenkhia hi hi. Zolandte pen zato zaw a nei zo lo, zaw a gengente hi cih Zomi khempeuh in ah i tel mahmah ding in ah tuni a kigen hi hang ei, lungdam hang ei.